Saludos, saludos, aquí su amigo George Chafet, Collector Hunter, y listos para hacer este unboxing de Star Wars Episode 1 Galactic Battle Strategy Game. O sea, en otras palabras, es un tipo Battleship. Si lo han jugado por ahí, me imagino, un Battleship. Pero pues bueno, esta es versión Star Wars, marca Tiger. Muy buena esa marca Tiger. Utiliza baterías, dice requiere 4 baterías AA, ok. Y bueno, pues como pueden ver, la caja está un poquito dañada, pero bueno, lo pudimos conseguir porque sabemos que este es del año de, vamos a ver, este es de 1999 salió este juego, pero bueno, es algo ya vintage, clasicón, padre. Bueno, pues vamos a abrirlo. Bueno, vamos primero a mostrar la caja, ¿verdad? Voy a decir que yo quiero ver la caja, ahí se ve más o menos. Este es el juego, ok, ahí está, trae unas navecitas, trae los puntitos, y bueno, ahorita lo abrimos, ¿verdad? Y trae sonidos, es lo padre, ¿no? Sonidos de las naves y cosas de esas, ahorita lo checamos bien, ¿verdad? Acá parte de atrás, que se alcance a ver, bueno, aquí dice las naves de los buenos y de los malos. En otras palabras, trae el Royal Starship, Republic Cruiser, Naboo Fighter, ahí no lo veo bien, ahí bueno, Giant Speeder y Flash Speeder. Y de los malos está el Stab, Battle Tank, Landing Ship, Droid Fighter y pues lo que será el Trade Federation Battleship, ok. Lógicamente no trae todas. ¿Por qué? Pues bueno, como les comento, pude conseguirla y pues bueno, no traía, ¿verdad? Todo el paquete ahí. Ya salió todo. Voy a poner la caja acá abajo. Trae su instructivo. Lógicamente, pues bueno, viene en inglés. Pero bueno, sabemos inglés, entonces no hay ningún problema. Aquí están los puntitos que les comentaba y las navecitas, ¿verdad? Bueno, entonces aquí está la parte de arriba. Aquí está. Ok, por un lado. Aquí está. Y ya tú ahorita, bueno, pues escoges, ¿no? El lado rojo, el lado amarillo. Ok, en el lado amarillo viene más la cuestión de prender. Bueno, los numeritos, ahí tú escoges si eres bueno o malo, y bueno, ahí está lo que decía marca Tiger, ok. Así para poder utilizar la mano derecha, ok. Ponemos esto, no importa si va de un lado o del otro, ok. Entonces ok, entonces nos dice que escojamos el juego. Entonces déjenme aquí, les leo, ¿no? Ok, entonces viene de cierto modo 1, 2, 3 juegos. Ok, we should press 1, 2, 3, select the type of game they are. Bueno, entonces el número 1 es para los principiantes. Ok, ¿cuántos jugadores nos está diciendo? Pues vamos a hacer 2, ¿no? Ok, entonces que escoja mi legión, ¿verdad? Como sería en otras palabras el bueno o el malo. Entonces, déjenme ver. Ok, te presiona mucho, ¿verdad? Entonces aquí déjenme lo decide which fleet you would like to command. If you wish to be the Naboo commander, press 1. If you wish to be the leader of the Trade Federation, press 2. Ok, entonces 1 es para Naboo y número 2, Trade Federation. Entonces hay que ser de los buenos en esta ocasión, ¿verdad? Entonces vamos a ponerle 1. Ok, ahí está. Ok, entonces, ok, ya lo escogimos, ok, select fleet locations, ok. Entonces aquí lo padre es de que
Ok, tú puedes escoger dónde poner tus naves o aquí en el instructivo, que es lo padre, ya nada más, ya vienen, o sea, tú puedes escoger algo que ya viene viene preestablecido, ¿verdad? Ahí está, se las muestro. Bueno, ahí vemos más o menos, entonces puedo poner a lo mejor esta, que sería 3, 5, ¿ok? O puedo poner la 4, 2, ¿ok? Entonces, bueno, vamos a dejar que acá nos esté diciendo. Entonces, les muestro las navecitas. Les digo que no vienen todas. Bueno, déjenme separo por... Bueno, decían que... Ay, por los buenos y los malos. Ahora vamos a ver que... Ok. Entonces, se diferencia un poquito... Gris claro y gris oscuro, ¿no? Supuestamente en el manual dice que deberían de ser... ¿Cómo dice? Creo que... Okay, aquí dice... Ok, entonces tienen que ser 3... 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tendrán que ser 10 de cada bando, 10 navecitas, pero bueno, aquí tengo menos, como les comentaba. Voy a enseñárselas. De igual manera no pasa nada, porque de todos modos, como les digo, si escoges, ya nada más acomodas estos, ¿no? O bueno, a lo mejor por mandar a hacerlos en 3D. Bueno, entonces les muestro. Están muy... Ahorita escojo, espérame. Les voy a mostrar aquí. Las que salen les parecen Micro Machine, entonces están muy chiquitas. Se las voy a acercar. Entonces serían esas. Okay, está Naboo, ¿ok? Están las naves de Naboo que comenté hace rato. Ok. Y por acá les muestro las de los Trade Federation. Ok, déjenme acomodo para que se vean un poquito ahí. Ok, ahí está Trade Federation, ok. Ok, bueno, entonces, tanto que nos está apasionando el juego, entonces voy a escoger, bueno, vamos a esperar que nos diga. Bueno, yo escogí Naboo, entonces voy a escoger 2, 3, ok, aquí 2, 3, y así se van a acomodar mis naves. Entonces voy a poner 2, 3. Ok, entonces dice yo ya estoy, ¿no? Yo soy el 2, 3, entonces me tengo que acordar y ahorita pongo mis figuritas, ¿no? Vamos a ver. 3, 4, ok. Permítanme tantito, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, ¿sí es ahí o es? Bueno, le voy a intentar ahí más o menos. Ok, ahí está. Bueno, entonces recuerden, soy el 2, 3, les vuelvo a mostrar. Aquí nada más estamos haciendo un ejemplo, entonces así pondría las navecitas, ¿no? O sea, ahí está. Y pongo aquí una y acá otra, ¿no? De cierto modo. ¿Ok? Bueno. Ok, ahora entonces acá de este otro lado vamos a poner, vamos a poner otra página para que no haya problema. Vamos a poner aquí mira, el 3.6. El 3.6, ¿ok? Bueno, 3.6. Ok,
Trade Federation. Ok, entonces los malos empiezan. Entonces acá voy a disparar, entonces yo escojo, ¿no? Todos tienen... Bueno, vamos a dejar eso. Trade Federation leader, select target, fire. Ok, nos va a estar presionando, pero bueno. Aquí vienen lo que son... donde puedo disparar, en otras palabras, ¿verdad? Aquí es donde, aquí es donde las pones las naves y acá pones, pues bueno, los disparos, ¿verdad? Entonces, aquí están, las amarillas es no le di y las rojas es sí le di. Ok, entonces voy a agarrar una roja. Acá dijimos que era el 4, ¿qué dijimos? El 3-6, ¿verdad? Perdón. Entonces voy a asegurar... Perdón, 2-3, ¿verdad? Entonces voy a hacer como si, bueno, como ya me estoy en los dos bandos, entonces voy a poner a ver si latino, ¿verdad? Entonces, ¿qué es este? Ok, vamos a ver. 1, 2, 3. Sería el 10-08. Ok, 10, 8. Ok, entonces ya está diciendo que le atiné, ok, y escucharon la explosión, ¿verdad? Todo lo que antes dicen. Ok, y entonces ahora vamos de este lado y vamos a también a disparar. Vamos a agarrar un amarillo, que es que no le atino, entonces vamos a ponerle 7-10. A ver, 7-10. Entonces no pasó nada, que puse ese 7-10 y ahí está, ¿no? Entonces, bueno, ahí está, que sí le di, no le di. Y bueno, pues ahí te va a seguir diciendo dispara, dispara. Entonces los comandos aquí están, del 0 al 10, aquí están los números y press fire, o sea, dispara, ¿ok? De este otro lado está en color rojo, lo mismo, nada más la única diferencia, como les dije, pues bueno, es que está el botón de aprendido y apagado, ¿verdad? Bueno, pues ahí está súper genial, muy fácil de jugar, realmente muy fácil de jugar y pues bueno, también, bueno, pues un poco grande el juego, pero ya vemos que tiene la caja y lo puedes guardar, ¿verdad? Entonces, pues bueno, déjenme lo apago. Déjalo apago porque si no nos va a estar presionando. Off, ok, bueno. Entonces, bueno, está súper genial. Es un super juego de mesa que pueden jugar, pues, lógicamente 2 personas. Y si te gusta Star Wars, pues mucho mejor. Y más que nada, pues bueno, ahí ya vimos que te va a estar presionando el juego de dispara, dispara. Pero bueno, es parte de, ¿no? Y ya vimos que vienen frases de los buenos, de los malos. Y bueno, aquí un poquito de orden, vamos a guardarlos en estos bolsitos, ¿sí, Flo? Pues bueno, esto súper genial. ¿Te gustan los juegos de mesa? De igual manera, si son fans de lo que es, bueno, es Battleship, ¿no? Que es el otro juego, pero ese es más de barcos y cosas de esas. Bueno, este es adaptado a Star Wars Episode 1, ¿ok? Bueno, espero que les haya gustado. Ahí está, súper genial, funciona muy bien. Ya vieron que tiene buena bocina, ¿verdad? Recuerden, soy de San Luis Potosí. Si gustan hacer un unboxing, unbobbling, unbagging, con mucho gusto contáctenme y hacemos algo que suceda. De igual manera, métanse a Facebook a lo que es la página Order 66 SLP, ¿ok? Es nuestra página del club que nos caracterizamos de personajes de Star Wars, del lado luminoso o el lado oscuro, y con mucho gusto les ayudamos. Es a nivel nacional e internacional, ¿verdad? Lo que es el grupo, igual es Order 66 SLP. Bienvenidos y bienvenidas. Está el otro grupo, club, que es Club Star Wars Legión San Luis, también
Ahí lo pueden buscar y también son bienvenidos y bienvenidas, ¿ok? Y por último, pues bueno, el grupo Sci-Fi SLP, que hablamos de películas, videojuegos, cómics, etcétera, etcétera. También son bienvenidos y bienvenidas, ¿verdad? Búsquenlo y listo, ¿verdad? Bueno, pues es todo por mi parte. Espero que les haya gustado este juego Mark a Tiger de Star Wars Episode 1, ¿verdad? Bueno, como siempre, espero que sigan teniendo un día pechuguagua. Que la fuerza esté con ustedes. Bye bye.